Ныхас та кӕндзыстӕм Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны центры директор Къаситы Индирӕимӕ, Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры зонадон разамонӕг Къусраты Анатолиимӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы развӕгъдау профессионалон цӕттӕдзинады центры разамонӕг Кучиты Батразимӕ. Изӕр хорз. Цӕмӕй ӕдуджы гӕнӕнтӕм гӕсгӕ абон нӕ размӕ ӕнцон фарста нӕ лӕууы, дунейы цы ивдзинӕдтӕ цӕуы, ома мӕнӕ хӕцгӕ низтӕ дӕр нӕ, уыдон мах размӕ ӕвӕрынц ног хӕстӕ, кӕмдӕр ма нӕ домынц, цӕмӕй ног дӕсныйад дӕр равзарӕм. Уымӕ гӕсгӕ махӕн дӕр нӕ абоны изӕр арӕзт цӕуы ӕмӕ ма фӕнды базонын, Дӕсныйад аивын, ӕвӕццӕгӕн, абоны дуджы ӕнцон хабар нӕу, стӕй куыд ис сарӕхсын, цӕмӕй ӕгуыстӕй ма баззайай? Ӕвӕццӕгӕн, Анатолий Домов фыццагдӕр мӕ фарста. Раздӕры заманты афтӕ уыдис, ӕмӕ иу дӕсныйад куы райса адӕймаг, иу профессийыл куы ныллӕууа, уӕд цӕрӕнбонты йӕ уыцы дӕсниад йӕ фаг у, цӕмӕй йӕ цард кӕна, уымӕн. уымӕн. Фӕлӕ ныр дӕхи загъдау дуг ивы, ӕмӕ иу дӕсниадӕй ныфс бавӕрӕн нӕй мӕ цӕрӕнбонты уыцы дӕсниадыл кусдзынӕ, зӕгъгӕ. Уый тыххӕй мӕ дуг куыд ива, афтӕ ивынц дӕсниӕдтӕ дӕр. Иутӕ фесӕфынц, нал хъӕуынц, йе та сӕ раивынц цыдӕр механизмтӕ ӕмӕ сӕйрагдӕр уыцы фарста у, уый хауы ӕппӕт фӕсивӕдмӕ, алкӕмӕ дӕр йӕ цардвӕндаг чи агуры ӕмӕ чи взары, уыдон ӕй хъуамӕ зоной ӕмӕ иу дӕсниад райсыны фӕстӕ хъуамӕ кӕддӕриддӕр цӕттӕйӕ лӕууой, цӕмӕй ӕндӕр дӕсныдзинад дӕр райсой. Уый тыххӕй ма цас дарддӕр, уыйас рӕвдздӕр ивы дуг, рӕвдздӕр ивынц, кӕрӕдзи ивынц дӕсниӕдтӕ ӕмӕ развӕлгъау фидарӕй зӕгъӕн, зӕгъӕм, афтӕ мӕнӕ йӕ цы дӕсныйӕдтӕ уыдзысты ӕмӕ уыдоныл хӕцын хъӕуы, уый зын зӕгъӕн у. Афтӕ куы ахъуыды кӕнӕм, уӕд абоны дуджы фылдӕр цавӕр дӕсныйӕдтӕ хъӕуынц нӕ царды мидӕг? Ери абоны дуджы цытӕ и, уыдон алчидӕр зоны, фӕлӕ зӕгъӕм, иу цалдӕр азы фӕстӕ фылдӕр цы дӕсниӕдтӕ уыдзысты, уыдоныл куы дзурӕм, уӕд Ӕвӕццӕгӕн, информацион технологитӕ нӕ цыдӕриддӕр компьютеримӕ баст и, уыдон парахатӕй-парахатдӕр кӕндзысты. Уый фӕстӕ, зӕгъӕм, биотехнологитӕ, уыдон алы ран дӕр, медицинӕйы дӕр, хъӕууон хӕдзарады дӕр, бирӕ-бирӕ куыстуӕтты уыцы хабӕрттӕ уыдзысты тынг ахсджиаг. Цы дӕсныйӕдтӕ, ӕвӕццӕгӕн, никуы фесӕфдзысты, куыд уӕм кӕсы? Анатолий. Уыцы дӕсниӕдтӕ сты ӕмӕ уыдзысты, бирӕ, бирӕ ӕмгъуыдмӕ уыдзысты нырма. Ӕмӕ кӕй равзӕрстой уыцы дӕсниад, уый тынг дзӕбӕх у. Гайддӕр ма сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы ӕмӕ дзы ныфс ӕвӕрынц сӕ сомбоны уыцы дӕсниады фӕрцы адӕм ӕхсӕнады мидӕг аккаг бынат ӕрцахстысты, зӕгъгӕ, уый хорз хабар у. Фӕлӕ ӕнӕмӕнг хъуыддаг та уый у, ӕмӕ сӕ фидарӕй хъуамӕ зоной, уыцы ахуыр кӕнынӕн кӕрон нӕй. Кӕдмӕ куыд фӕивдзӕн, стӕй уыцы цы дӕсниад равзӕрстой, уым цы вазыгджын хабӕрттӕ равзӕрдзӕни ӕмӕ сӕ ногӕй базонын хъӕуы, уый абон зын зӕгъӕн у. Фӕлӕ иумӕ хъуамӕ уой цӕттӕ кӕддӕриддӕр. Стӕй ма мӕн мӕнӕ ацы ныхасмӕ уый бафтауын фӕндыр, дӕ мӕнӕн Батрадз кӕй загъта, ома скъолайы райдайӕн хъӕуы скъоладзаутӕй. Йӕ бӕллӕх уый мидӕгимӕ скъоладзаутӕ дӕр, стӕй мӕнӕ техникумты чи ахуыр кӕны, уыдон дӕр уӕрӕх зонындзинӕдтӕ сӕ хъӕуы, цас фадӕт, цас фылдӕр фадӕттӕ зоной ӕмӕ цас фылдӕр равзарӕнтӕ сын уа, уыйбӕрц хуыздӕр. Ер, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд ма хъуыды кӕнут, Советон дуджы скъолаты уыди дӕсныйӕдтӕ. Зӕгъӕм, хъӕууон скъолаты ахуыр кодтой хъӕууонхӕдзарадон техникӕ, уыдис сын Фӕллой дӕр ма уыдис, уый Уроктӕ уыди, зӕххы гӕбӕзтӕ дӕр сын уыди, кусгӕ дӕр дзы кодтой, цыдӕр фӕлтӕрӕнтӕ дӕр дзы кодтой, цыдӕр тауинӕгтӕ, уыдонӕй кӕрӕдзийыл сӕ ӕфтыдтой ӕмӕ дзы цыдӕртӕ ахӕм хабӕрттӕ уыдис. Ӕмӕ уый ӕнӕмӕнгӕй ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Уый тыххӕй ма ногӕй-ногмӕ цӕуынц, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕуынц технологитӕ. Ӕмӕ ахуырады куы нӕ зыной, уыдон уӕд фӕсивӕд та дзы кӕцӕй хъуамӕ базоной? Стӕй ма йӕ бирӕ ныййарджыты фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ кӕстӕр райса уӕлдӕр ахуырад, ууыл нӕ фӕхъуыды кӕны, ома ӕрдзӕй йын нӕй ахуырад райсӕн, ома нӕу йӕ бон ахуыр кӕнын. Алы адӕймаг дӕр хицӕн адӕймаг у ӕмӕ йӕ гӕнӕнтӕ иухуызон нӕ вӕййынц. Нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, куыст фӕллойады дӕсныйӕдтӕ дӕр парахат кӕнын хъӕуы, цӕмӕй райсом нӕ фидӕн куы нӕ арӕхса адӕймаг, уӕд ӕгуыстӕй нӕ зайы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕлдӕр ахуырады дуг фӕцӕуы. Ома афтӕ сӕ дих кӕнӕм, мӕнӕ хай у астӕуккаг скъола, хай у мӕнӕ техникум, хай та мӕнӕ уӕлдӕр ахуырад. Ахуырад у ӕнӕаскъуыйгӕ. Ӕмӕ афтӕ фӕдыл-фӕдыл цӕуы къӕпхӕнӕй къӕпхӕнмӕ. Иу къӕпхӕныл сфӕрӕзтай ӕмӕ уыцы дӕсниадыл бакуыстай, дарддӕр ӕй хатыс, цардӕй йӕхӕдӕг ӕвдисы, куыстӕй йӕхӕдӕг ӕвдисы, уыцы зонындзинӕдтӕ дын фаг не сты. Ӕмӕ та дыккаг къӕпхӕнмӕ дӕр. Ӕмӕ афтӕ цӕуы ӕнӕаскъуыйгӕ. Ацы хъуыды ӕнӕмӕнг хъуыддаг у, афтӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ бауырнын кӕнӕм нӕ фӕсивӕдӕн. Стӕй чидӕриддӕр ахуырмӕ тырны, уый хъуамӕ ӕмбара, нӕ йын фӕуд. Ахӕм дуг у, цӕмӕй тагъдӕй-тагъддӕр ивынц технологитӕ кӕрӕдзи, ӕмӕ уыдонӕн дзуапп дӕттын хъӕуы. Нырма бирӕтӕ паддзахадон фӕлварӕнтӕй тӕрсгӕйӕ, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕй тӕрсгӕйӕ сӕ сывӕллӕтты фарӕстӕм къласӕй ракӕнынц ӕмӕ сӕ бакӕнынц астӕуккаг техникум кӕнӕ училищӕтӕм. Уый та уӕм куыд кӕсы? Уӕддӕр хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, иуӕндӕсӕм къласмӕ кӕй бон у ахуыр кӕнын, уыдонӕн ома? Иумиаг фӕлтӕрӕнтӕ сӕ райдианӕй фӕстӕмӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты. Ӕмӕ мӕ абон дӕр уырны, уыдон рӕхджы нал уыдзысты. Мӕ сӕ кой кӕнӕм, уый аргъ дӕр ӕвӕццӕгӕн нал сты. Мӕнӕ цы дзырд нӕм ис, уый бирӕ, бирӕ ахсджиагдӕр, бирӕ ахсджиагдӕр у. Афтӕ фӕзӕгъынц, рӕстӕг духон бӕхыл бады, кӕдӕмдӕр тындзы размӕ йемӕ ивддзинӕдтӕ хӕсгӕ ӕмӕ кӕйдӕрты ахӕм ивддзинӕдтӕ тас дӕр бафтауынц, уымӕн ӕмӕ абон у компьютерты дуг, IT ӕмӕ нымӕцон технологиты цур кӕцыдӕр дӕсныйӕдтӕ зӕгъӕн ис ӕмӕ фӕмынӕг сты. Уый хыгъд компьютер Куыд уынӕм, афтӕмӕй абон фылдӕр куыстытӕ баст цӕуынц нымӕцон техникӕимӕ. Цард уымӕ цӕуы ӕмӕ фидӕны хицӕн дӕсныйӕдтӕ нал хъӕудзысты, баивдзысты сӕ роботтӕ ӕмӕ нымӕцон технологитӕ. Уый тыххӕй ӕрӕджы йӕ хъуыды фехъусын кодта Уӕрӕсейы ӕфснайӕн банчы хицау дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕссаг у, Хӕстӕгдӕр 10 азы адӕмы роботтӕй кӕй баивдзысты, уымӕй. Уӕдӕ нӕ ныхас сӕр дӕр уый у, тӕссаг у адӕмӕн ӕнӕкуыстӕй баззайын ӕви нӕ? Уыцы ныхас ис рӕстдзинад. Фӕлӕ зӕгъӕм, ома ӕппӕтӕй дӕр хӕст у, уый мӕ бон зӕгъын нӕу. Уый тыххӕй мӕ Роботтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕхӕй-арӕхдӕр кӕндзысты, фӕлӕ бирӕ-бирӕ хабӕрттӕ ис адӕймаджы царды мидӕг, кӕцытӕ роботтӕн ницӕй тыххӕй нӕ баивдзысты. Зӕгъӕм, дохтыры куыст, зӕгъӕм, ахуыргӕнӕджы куыст, зӕгъӕм, аразӕджы куыст, зӕгъӕм, инженертӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Иумиагӕй та афтӕ зӕгъӕнимӕ сфӕлдыстадон куыст уый адӕймагӕн адӕймагы ничи баивдзӕн уыцы хъуыддаджы. Уый тыххӕй ма роботтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр исдзысты сӕхимӕ ахӕм уӕззау куыстытӕ, стӕй уӕд адӕймагӕн афтӕ иугъӕдон иугъӕдон уӕлдай уӕлдай хъусдард чи дары чи домы, ахӕм тыхсынгӕнӕн куыстытӕй уыдон исдзысты сӕхимӕ ӕмӕ уыдон тынг ӕххуыс кӕнынц адӕймагӕн цыфӕнды куысты дӕр. Фӕлӕ бирӕ хабӕрттӕ ис, мӕнӕ кӕй ранымадтон, уыдонӕй дарддӕр ма зӕгъӕн и афтӕ, ӕмӕ адӕмӕн йӕ адӕймагӕн йӕ уды сконд, йӕ уды фарн, йӕ культурон домӕнтӕ, уыдон роботтӕ ницы тыххӕй нӕ раивдзысты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, техникӕ, роботтӕ, уыдон хъӕздыгдӕр кӕнынц нӕ культурон цард, фӕлӕ сӕйраг бындурон культурон домӕнтӕ ницӕй тыххӕй нӕ раивдзысты роботтӕ. Ӕмӕ иумӕ тӕрсын нӕ хъӕуы. Тӕрсын хъӕуы уымӕй, ӕмӕ дуджы домӕнтӕй фӕстийӕ куы баззайы, уымӕ гӕсгӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ мӕ нӕ ныхас сӕр иуылдӕр хиуый у ахуыр кӕнын, рацахуыр кӕнын, ногдзинад базонын, иумӕ тырнын хъӕуы. Ӕмӕ уӕд роботтӕ уыдзысты нӕ ныхмӕ нӕ, фӕлӕ махӕн ӕххуысгӕнджытӕ. Сыгъзӕрин астӕу саразын, равзарын, цӕмӕй фӕсивӕд гуманитарон предметтӕ дӕр исой, нырыккон компьютерон зонындзинӕдтӕ дӕр исой. Цы куыст кӕнын хъӕуы, цӕмӕй афтӕ ма рауайа ӕмӕ иууылдӕр сӕхи нымӕцон технологитӕм фӕивой, зӕгъгӕ? Йӕ фарста комкоммӕ куы зӕгъӕм, уӕд хауы хицауадмӕ. Уый тыххӕй мӕ кӕд ма хъуыды кӕнут, йӕ афон иууылдӕр алкӕй дӕр фӕндыди, цӕмӕй уа юрист кӕнӕ экономист. Экономист у. Ӕмӕ уыйбӕрц систы, уыйбӕрц ӕмӕ сын куыст дӕр нӕй. Ӕмӕ йӕ бӕллӕх ноджы уый мидӕг и мӕ юристтӕ бирӕ, фӕлӕ зонгӕ чи кӕны, уыдон та бирӕ не сты. Ӕцӕг юристтӕ. Ӕцӕг юристтӕ та бирӕ не сты. Ӕмӕ уый хицауады хъуыддаг, уый тыххӕй мӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ ног технологиты кой кӕнӕм, ӕмӕ афтӕ ма чи фенхъӕлӕд, мӕнӕ нӕм уӕларвӕй ӕрхаудзысты. Иу цӕвиттойнаг ӕрхӕссон, кӕддӕр, кӕдӕй хъуыды кӕнут, фыццаг томограф куы фӕзынди нӕ горӕты Дзӕуджыхъӕуы, уӕд-иу къуыри кусгӕ кодта, ӕрдӕгафӕдзтӕ цалцӕг кодтой. Хъуыды кӕнут? Уыди, уыди. Цӕмӕн афтӕ уыди? Уый тыххӕй ӕмӕ томограф уый у бӕрзонд технологи, ӕмӕ уый цӕмӕй куса, уый тыххӕй бирӕ зонындзинӕдты хъӕуы. Ӕмӕ томографы дӕснытӕ махмӕ нӕ уыд. Ныр бабирӕ сты, нӕ спарахат сты. Ома алы технологийӕн дӕр и культурӕ, ӕмӕ уыцы культурӕ куы нӕ уа парахат, Йер зӕгъӕм, мӕнӕ центртӕ куыстагур адӕмимӕ цы центртӕ кусынц, уыдон дӕр хъуамӕ уый бахынцой. Мӕ канд уыдон нӕ, фӕлӕ хицауады ацы хабӕртты уынаффӕгӕнгӕ ӕмӕ уынаффӕтӕ хӕсгӕ хъуамӕ уый сӕ хъуыдыйы дарой, ома цӕмӕй махӕн нӕ сомы бон дунейыл цы технологитӕ парахат кӕнынц, уыдонӕй мах иуварс ма баззайӕм, фӕлӕ сӕ нӕ бон ӕрбайсын уа ӕмӕ сӕ нӕхи бакӕнӕм, уый тыххӕй хъуамӕ нӕ фӕсивӕд ахуыр чи кӕны скъолаты, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты, уыдонӕн сӕ иумиаг ӕмбарындзинад бирӕ уӕлдӕр хъуамӕ уа. Ӕрдӕгкус, ага. Да, мӕ ныхас загътон, уый хицауады аудинаг хъуыддаг у, тынг ахсджиаг хъуыддаг мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕрдӕг кусыс Уӕрӕсейы наукӕты академийы Дзӕуджыхъӕуккаг центры. Исон цалдӕр фӕзуаты мӕ гӕсгӕ фондз нӕ сты хъӕууон хӕдзарадимӕ баст, ӕнӕниздзинадимӕ баст, цавӕртӕ ма сты ӕмӕ дзы уыцы хайӕдты ногдзинад фӕстаг хатт кӕд равдыстат, стӕй ис сывӕллӕттӕм, ома кӕстӕр фӕлтӕрмӕ тырнындзинад цавӕрдӕр ногдзинад равдисынмӕ? Фӕсивӕдимӕ, кӕстӕртимӕ, скъоладзаутимӕ дӕр кусӕм, ӕмӕ уый зӕгъын мӕ бон у, махӕн нӕ фӕсивӕд тынг курдиатджын сты. Фӕлӕ сӕ зондахаст у мӕнӕ ӕндӕрырдӕм арӕзт, ахуырырдӕм арӕзт нӕу, фӕлӕ мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ бирӕ мулк ссарой, ӕнӕбафӕллагӕ, ӕнӕбафыдӕбонгӕ, уыцы хъуыды сӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕвӕццӕгӕн, ныййарджыты аххос уый тыххӕй ма алы ныййарӕг дӕр хъуамӕ йӕ кӕстӕрӕн уый бацамона, фыццаг уал ном скӕнын хъӕуы, уый фӕстӕ дӕ ном дӕ бӕсты кусдзӕн ӕмӕ дын каддӕр уыдзӕн ӕмӕ царды дӕр размӕ цӕудзӕн, ӕвӕццӕгӕн, ууыл ахуыр кӕнын хъӕуы. Ныййарджыты ӕнӕмӕнгӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕхсӕнады аххос дӕр у. Аксут ма, ныййарӕгӕн дӕр цы йӕ бон у, ӕхсӕвӕй-бонӕй телевидение, информацион фӕрӕзтӕ уыцы хъуыды куы хӕссой, ӕмӕ йын ӕй уыцы йӕ сӕры куы тъыссой, ныййарӕг дӕр цы бакӕндзӕн? Дӕ бон кусын. Тынг раст афтӕ у. Ацы ныхасмӕ ма мӕ уый зӕгъын фӕнды мӕн ӕмӕ ныййарджыты дӕр бафхӕрӕн нӕй уый тыххӕй ӕмӕ афтӕ тагъд ивынц, дуг дуджы ивы, ӕмӕ афтӕ гӕнӕн и, ныййарджыты дӕр нӕ зоны, цы хуыздӕр уыдзӕни сӕ кӕстӕрӕн бацамонын. Домӕнтӕ ивынц дугимӕ. Домӕнтӕ ивынц, о. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иу хатт ма йӕ зӕгъын, йӕ иу иумӕйаг хӕс канд ныййарджыты нӕ, канд ӕхсӕнад нӕ, фӕлӕ хицауады хӕс дӕр у. Уый тыххӕй ма алы кӕстӕрӕн хицӕнӕй ныййарӕг дӕр бамбарын кӕндзӕн, ахуыргӕнӕг дӕр бамбарын кӕндзӕн, фӕлӕ иумӕйагӕй та цы уавӕр и нӕ республикӕйы, нӕ бӕстӕйы, уый та хицауадӕй кӕнгӕ у. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ мӕнӕ уыцы культурон алфамбылай цы культурӕ и, уыцы культурӕ аразгӕ у хицауадӕй. Ӕмӕ хъуамӕ уыцы культурӕ уа ӕмыдзаг. нырыккон ногдзинӕдтӕ, ног технологиты коймӕ, уыдон сӕ рекламӕ, сӕ парахат кӕнын уыцы зонындзинӕдтӕ, алы скъолайы дӕр хъуамӕ уыцы зонындзинӕдтӕ парахат кӕнӕм. Уый уӕлдӕр скъолайы хӕстӕр у, скъолаты хӕстӕр у ӕмӕ хицауады хӕстӕр у. Уӕдӕ, куыд фӕзӕгъынц, ӕнӕмӕнг амондджын уыцы адӕймаг, кӕцы цингӕнгӕ цӕуы йӕ куыстмӕ, йӕ куысты бынатмӕ ӕмӕ зӕрдӕрайгӕйӕ ӕрбахизы, ӕрбаздӕхы йӕ бинонтӕм. Куыд ис уыцы уавӕры цӕрын, уый тыххӕй мах дарддӕр аныхас кӕндзыстӕм ӕцӕг рекламӕйы фӕстӕ. Уӕдӕ куыд ис нырыккон царды домӕнтӕм гӕсгӕ фидӕны дӕсныйад равзарын ӕмӕ нӕ фӕрӕдин, стӕй цавӕр сусӕгдзинад ис, цӕмӕй адӕймаг райсомӕй йӕ хӕдзарӕй зӕрдӕрайгӕ куыстмӕ рацӕуа ӕмӕ цингӕнгӕ йӕ бинонтыл сымбӕла? Ацы темӕйыл дарддӕр ныхас кӕнӕм Дзӕуджыхъӕуы наукон центры зонадон кусӕг, хистӕр зонадон кусӕг Къусраты Анатолий, куыстдӕттыны центры директор Индирӕимӕ дӕ мыггагмӕ айрох ис, бахатыр кӕ. Ӕмӕ Кочиты Батразимӕ уый у рагагъоммӕйы профилон цӕттӕгӕнӕн центры директор. Зӕгъут ма, ӕвӕццӕгӕн ма куыд фӕзӕгъынц, не ппӕт дӕр стӕм сабийы дугӕй, алчидӕр нӕ аздис уыцы къӕпхӕнтӕ, куы хъуыдис дӕсныйад равзарын. Цавӕр домӕнтӕм гӕсгӕ ӕвзӕрстат уӕд сымах уӕ дӕсныйад? Стӕй уӕ бӕллиц сыххӕст ӕви цард йӕхи домӕнтӕ кӕны ӕмӕ йӕхи уылӕнтӕм гӕсгӕ уӕ аразы? Мах сабитӕ куы уыдыстӕм, уӕд дӕсниад равзарын тынг ӕнцон уыдис. Уый тыххӕй ма Советон Цӕдисы алы куыстӕн дӕр уыди бӕрзонд аргъ. Ӕмӕ алы куыстӕн дӕр уыди йӕ фӕтк, йе гъдау, ӕмӕ фидарӕй зыдтам, мӕнӕ Куы сахуыр кӕнай мӕ паддзахадӕн пайдайы хъуыддагыл куы фӕхӕст уай, уӕд никуы фесӕфдзынӕ ӕмӕ кӕддӕриддӕр дӕ цардӕй дӕр, дӕ куыстӕй дӕр райгонд уыдзынӕ, мӕнӕ куыд загътай, афтӕ райсом хъӕлдзӕгӕй куыстмӕ, изӕры та зӕрдӕрайгӕ. Фидар бинонтӕ скӕндзынӕ. О, афтӕ уыдис. Ныр дуг аивта, ома советон хицауад налимӕ уый аххост хабӕрттӕ афтӕ нӕу. Дуг раивта ӕнӕхъӕн дунейы дӕр. Дугивӕны цӕрӕм ӕмӕ дугивӕны та кӕддӕриддӕр зындӕр царды уавӕртӕ зындӕр вӕййынц. Ӕмӕ ӕрдӕбон куыд загътон, афтӕ зӕгъдзӕн ныртӕккӕ дӕр. Йӕ царды пълан чи кӕны мӕ бафӕрсид, зӕгъгӕ, куыд хуыздӕр равзарон, уӕд ын уымӕй зӕрдиагдӕр ӕмӕ уымӕй ахсджиагдӕр уынаффӕ нӕ бакӕнин ӕз, фӕлӕ йын зӕгъин, мӕнӕ афтӕ. Уӕдӕ нӕ фӕрӕдидзынӕ ӕмӕ афтӕ дӕхи куы сбыцӕу кӕнай, мӕн хъӕуы царды мидӕг ногдзинӕдтӕм тырнын кӕддӕриддӕр мӕ чысылӕй мӕ зӕрондмӕ, ӕмӕ уыцы ногдзинӕдтӕ, ног ахуыр, ног хабӕрттӕ, ног технологитӕ ногӕй-ногмӕ сӕ куыд зонон, афтӕ. Мӕхи уыцы нысан куы сӕвӕрай дӕхицӕн, уӕд нӕ фӕрӕдидзынӕ. Иу дӕсниадӕй куы фӕкъуыхцы уай, ома кӕддӕр нал хъӕуы, уӕд та дын йе уыцы фадӕттӕ, уыцы уавӕртӕ ӕмӕ дын уыцы зондахаст и мӕнӕн ногдзинӕдтӕ, ӕппынӕдзух ногдзинӕдтыл дӕ цӕст дардтай, дӕ хъус дардтай, уӕд дӕ дӕсниадӕн йӕ хабар куы банымӕг уа, уӕд дӕм уыйбӕрц ӕмбарындзинад, уыйбӕрц зонындзинӕдтӕй, цӕмӕй ног дӕсниад райсай ӕмӕ дарддӕр дӕ царды пълӕнттӕ кӕнай. Загътай, ног технологитӕ, ног технологитӕ та канд компьютертимӕ баст нӕ вӕййынц, фӕлӕ ахуыргӕнӕджы дӕр хъӕуы ногдзинӕдтӕ. Рӕстӕг куыд ивы, дуг куыд цӕуы, афтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ам дӕр ис ивддзинӕдтӕ ӕмӕ сӕ ӕххӕст кӕнын хъӕуы уӕдӕ дохтыры дӕсныйад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Алы, алы къабаз дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъӕуынц Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Германы ныртӕккӕ дыууӕ-ӕртӕ боны нӕм уазӕгуат и Мӕскуыйы Ломоносовы номыл университетӕй уазӕг, профессор ӕмӕ у Косты Еленӕ Зауры чызг, ирон сылгоймаг. Ӕмӕ уый у биотехнологийы специалист, ӕмӕ афтӕ зӕгъӕнимӕ дунейы, ӕвӕццӕгӕн, хуыздӕр специалисттӕй у сӕ иу. Канд университеты кафедрӕйы гӕс у, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы академийы академион институт дӕр лабораторийы разамонӕг. Ӕмӕ иу цалдӕр азы бакуыста Америкӕйы, иу афӕдзы бӕрц та Францийы, стӕй Голландийы ӕмӕ дунейы цы биотехнологи цытӕ цӕуы, цы ногдзинӕдтӕ, уыдон иууылдӕр бӕлвырд зоны. Ӕмӕ мӕнӕн нӕ фӕсивӕдӕн лекцитӕ бакаст, дӕлӕ кӕсӕджы фӕсивӕдӕн дӕр лекцитӕ бакаст. Тынг райгондӕй дзы баззадысты, фӕлӕ йӕхӕдӕг та зӕгъы афтӕ, зӕгъгӕ, ӕз куы рбаздӕхтӕн фӕсарӕнтӕй ӕмӕ куы федтон, мах цы уавӕры стӕм, уӕд, зӕгъгӕ, афтӕ мӕ сӕрыл ныххӕцыдтӕн, мӕ цӕстыл ныххӕцыдтӕн, мах фӕстейӕ баззадыстӕм ӕмӕ нын ӕндӕр фадат нӕй, хъуамӕ сбадӕм ӕмӕ ахуыр кӕнӕм студентӕй, профессорӕй, кусӕгӕй, иууылдӕр хъуамӕ ахуыр кӕнӕм. Йӕ иртасӕн куыст та у хъӕууонхӕдзарадон зайӕгойты фӕдыл, биотехнологитӕ, хъӕууонхӕдзарад. Ӕмӕ зӕгъы, тынг фӕстийӕ баззадыстӕм, ӕмӕ афтӕ ӕмткӕй куы нӕ рывналӕм, ома кӕстӕрӕй хистӕрӕй ахуыр кӕнынмӕ куы ахуыр кӕныныл куы нӕ рбадӕм, уӕд нал баййафдзыстӕм мах уым цы хабӕрттӕ цӕуы, уыдон. Мӕнӕ Инди куы райсӕм, уӕд ӕнахуыргонд адӕммӕ гӕсгӕ, ӕхсӕнмӕ гӕсгӕ фыццаг бынат дунейы нӕ. Студенттӕм гӕсгӕ та дыккаг уый цӕуыл дзуры, ома ӕмбарынц ӕй, ахуырад хъӕуы ӕмӕ ахӕм ӕмвӕзадмӕ схызтысты. Мах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хол кусын хъӕуы, цӕмӕй фыццаг бынатӕй фӕстагмӕ ма рацӕуӕм. Цӕмӕй йӕ мах дӕр бамбарӕм, ӕндӕр фадат сын нӕй, ахуырдзинады дарддӕр ницы фадат и, цӕмӕй размӕ рацӕуӕм. Ӕнӕмӕнг афтӕ у. Мӕгӕр цы мадзӕлттӕ йӕ цы бакӕнӕн ис? Дыууӕ мадзалы уынын ис. Фыццаг уыимӕ кӕддӕр нӕм ахӕм уыдис, мӕнӕ ректор уыди Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты, йӕхӕдӕг та Новосибирскы зонадон центры сси доктор наук Гуыдиаты Амырхан. Ӕмӕ уый куы рцыди, уӕд фыццаджыдӕр уыцы хъуыддаг бакодта ӕмӕ арвыста ахуыр кӕнынмӕ университетӕй бирӕ-бирӕ фӕсивӕд. Ӕз дӕр Новосибирскмӕ Амырхан ӕрвыст уыдтӕн. Ӕмӕ уыдон куы рбаздӕхтысты, гъер Цӕгат Ирыстоны математикӕйы факультеты цы дзы баззади, уыдон сты Амырханы фӕллӕйттӕ, уыдон баззайӕццӕгтӕ. Ӕмӕ уыцы хабар цыдӕриддӕр Уӕрӕсейы фыццаджыдӕр, стӕй дунейы дӕр цыдӕриддӕр центртӕй, зонадон центртӕй, уӕд ӕм фӕсивӕд ӕрвитын хъӕуы. Фыццаг уый, дыккаг та уыимӕ, Германы Косты чызг нӕм кӕй ӕрцыди, ӕмӕ лекцитӕ цы лекцитӕ бакаст, уыдон фӕстӕ махӕн нӕ кусджытӕ нӕ иртасӕн, хъӕуынхӕдзарадон иртасӕн институты кусджытӕ ӕндӕр кусджытӕ сты, уыдонӕн сӕ цӕстӕнгас, сӕ зондахаст фӕивта. Ӕмӕ ахӕмтӕн Мӕскуыйӕ ардӕм, Парижӕй ардӕм, кӕцӕйфӕнды дӕр гауызтӕ хъуамӕ байтындзӕм, цӕмӕй нӕм цӕуой ӕмӕ нын сӕ зонындзинӕдтӕй махӕн дӕр хай кӕной. Цыбыр ныхас адӕймаг цас цӕры, уыйас хъуамӕ ахуыр кӕна. О. Мӕнӕ дзуттӕгтӕм ахӕм ӕмбисонд и. Нӕ зоныс, уӕд ахуыргӕнӕг ссар. Ӕмӕ афтӕ ныхас нӕу, фӕлӕ сӕ царды бындурыл хиуӕвӕрдимӕ хиуӕн хъомысджын сты. Уый раст у. Нӕ ныхас пайда кӕй уыдис нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн ӕмӕ дзы хатдзӕгтӕ кӕй скодтой, ууыл. Уӕдӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕсныйад та ма йӕхӕдӕг равзӕрста. Ӕцӕгӕйдӕр скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ нӕ размӕ ӕвӕрӕм иу нысантӕ, фӕлӕ нын рӕстӕг йӕхӕдӕг свӕййы уынаффӕгӕнӕг ӕмӕ царды равзарӕм дуг ӕмӕ рӕстӕгӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дӕсныйад. Уый ма хорз уӕд у ӕмӕ дзы зӕрдӕ куы райа. Мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы, цӕмӕй уӕ куыстӕй райгонд уат, стыр бӕркӕдтӕ дзы куыд исат. Нӕ ног фембӕлдмӕ.